Андағда піс сірерні Алексей Гаврилович Челтыгмашевнең таныстырарбыс. Илееде частан парған кізі позының чазынаң хайха чиит кӧрінче. Чуртап парча ол Ағбандағы пастап общежитиелер полған турада. Мында аалдаң киліп, тузында чурт идіп алған кізілер илееде. Алексей Гаврилович мин талааннығ кізібін тіпче. Ноға? Пӱӱнгі чоохтазығнаң піліп аларзар. Хайди пу квартираны алып алғабыс. Ол иди пол парған. Палалар мында Абаканда чуртапчатханнаңар, ипчім палаларға тоғас килерге теенде, мин аны Асхыста чуртапчатхабыс анда даа. Автовокзалзар ӱдезіп, автобусха одыртыбысхам Абаканзар. А позым нанарға пас парчатханда, пір ипчі удура пас киліп чоохтапча. Сірер пілчезер бе, тіпче, кем Абаканзар квартира орназарҷых. Минің Абаканда квартира, тіпче, Асхыссар килерге сағынчабыс. Вот минің хайда пазыл парған история. Анаң мин, тіпчем, орназам. Анаң сразу адрестер пирібіскем. Ікі квартира пістің полған анда, Асхыста. Мин килгем кӧрерге. Паза чаратыбысхабыс. Ол ипчі тоже чаратыбысхан. Орназарға, анаң пеер киліп, ам анаң ала мында чуртап парибыс. 98 чылда кӧскебіс пеер. 1998 чылда. А минің сағынғанда чуртазым талааннығ полтыр, піди кирек киліс пас турған, как пірее ниме сағыныбыссам, ноо ниме идерге. Ол киліс пар турған. Вот пастағызын мин тӧрт класс ӱгренчеткенде иди пол парған. Пістің иҷемнің хазах тілліг книга полған, Худай книгазы тееннер. Ол книганы хығырарға аалдағылар килҷең полғаннар. Анаң хығыр, иди кистінҷеңнер хайдағ-да ол Худай книгазына. А мин тӧрт класста ӱгренчеткем анда даа, анаң учитель тіпче, пӱгӱннерде экзамен хазах тілінең, русский языктаң пазабыстар, тимненіңер, тіпче. А мин ибде килгем, сағынчам, хайди мин тимненем, хазах тілі пірдее пілбинчем. Пістің аалда пір хазах таа чох полған. Анаң экзаменге парарда, кізілер ол Худай книгазынаң хайди итчеңнер, пурнада пазырып алчалар. Образ алнында парып, анаң Худай книгазын піди салып, азыбысчалар, хайда азыл парза, аны хығырчалар. А мин учебникті идӧк салыбысхам, азыбысхам. Хайда азыл парған. Анаң анда азыл парған чирдең пір лист алып алғам. Анаң экзаменге парчатханда ол листті хада алып алғам. Аны диктантты пасхабыс. Прямо мин, ниме, махтаныбысхам. Иди, ниме, соонаң киртхем мин Худайға. Значит, санапчазар ол Худай? Я, Худай, значит, піс пазырып алчабыс. Аны иди асчабыс, значит, ол Худай итче кізіні. Хамнар пістің чуртазыбыста, минің чуртазымда, чаа тузында пістің аалда хамнар полған. Минің иҷемнің абазының хада тӧреен харындазы хам полған. Ол чоохтаҷаң, мин сірерді, ниме, хазых ӧскір парыбызам. Анаң хамнарны раскулачивали, ирістіргеннер прай хамнарны. Пістің аалда ӱс хам полған. Кічіг аалда ӱс хам надыр. Анаң олғаннарны апарчатханда прай аал улицазар сыххан, чол хоостыра изерде турыбыс, ӱдескеннер прай андар оларны. Вот. Айланғаннар ба анаң олар? Айланмаан, пірдеезі айланмаан. А иҷемнің иҷезінің харындазы ол времяда позын позы ӱдіріскен. Чтоб только чарға парбасха, и ӧле парған. Алексей Гаврилович Челтыгмашев іҷезінің фамилиязынаң чӧрче. Тӧреен-ӧскен чирі Пии аймағындағы Улуғ Нонып хыриндағы сағам чох пол парған хакас аалҷағы. Иҷемнің фамилиязы Челтыгмашев. Абаңарның? Абамның Тербежеков. Тербежеков? Тербежеков. А сірер хайди іҷеңернің фамилиязын кір парғазар? А абам кір парған иҷемнің фамилиязынаң. Иҷем пай кізілер чуртаптырлар олар. А абам кізілерге тоғын чӧрген полтыр. Хаҷан Советский Союз полар, алызарда переворот полар, ол иҷемнерде тоғын туртыр. Анаң иҷем андох чуртирға халтыр. А иҷемнің фамилиязын не пастыр салтыр. Хаҷан сельский советтің мының алдында Наа чыл алдынҷа кізі чӧрҷең полтыр. Наа чылға хайдағ маллар пазып алҷаң тіпче, и хайдағ кізілер чӧре парған, кемнер чуртапча. Ол андар позының адын пастырыптыр, и Челтыгмашев пол партыр. А абам чуртаптыр, абамның кізілері чуртаптыр Большой Моноктаң Арбаттаза парчатса, анда тағ азыра парчалар піди. Ол тағды пазына чит парчатса, пар ниме, хол Тербіс тіп адапчалар, Тербіс тіп хол. Вот мин абамның кізілері анда Тербісте чуртаптырлар. Хаҷан тігі казахтар пеер кӧс килгенде, олар тадарларны прай анаң сығара сӱріптір. Анаң олар Тербістең пеер сых киліп, Большой Моноктаң 1 километр чіли индіре чуртаптырлар. Анаң фамилия Тербіс алып алтырлар. Тербістең Тербежеков тіп алып алтырлар. Анаң хаҷан ол казахтарға анда место мало полыбысханда, пуларны тоғазынаң тоже сығара сӱрібістірлер. Сығара сӱргенде олар Куинов аалзар кӧстірлер. Пістің мин тӧреен аалзар. Ол аал хайда полған? А ол аал полған Куинов, пу аалдың, ну, Соос пилтірінең 3 километрҷе ӧӧр алдыра, суғ хазында, Абағның хазында. И Моноктаң анҷох расстояние полар, суғ хазында. Анаң соонаң абамның харындастары прай парыстыр Печензер. Кӧс парысханнар, Печенде прай, прайзы чуртааннар. Абам на мында халған. Анаң олар соонаң, анаң пазох сығара чуртап чатханда кӧстірлер Куинов аалзар. А анда уже пістің абам, иҷемде ікі пала полтыр. Анаң иҷем чоохтаҷаң полған, мин уже улуғда. Пу ікі пала, тіпче, улуғлары. Анда ла тиҷепчеңнер, тіпче, ол чуртаан чирлері. Анда сӧс чӧрҷең полған, тіпче, олардағыларға. Алексей Гаврилович Челтыгмашевтің кічіг тузы ой полбаан. Пістің 10 пала полған тік. Чиҷең ниме читіспеҷең тік. Улуғ кӱдес полғаннар. Ағаа чиҷең ниме ӱгре ле тікчең. Ӱгре тік, стол, улуғ стол полған, столда улуғ айах полған. Прай ол айахха урыбысча, ӱгрені анаң ол айахтаң істебіс. Піске ит читпеҷең, сӱт ниме читпеҷең, а татлығ нимені піс пірдее чібин ӧскебіс. Сахар вообще пілбеебіс. Мин продавец полғанҷа, андағ нимелерді почти чібеем. Халас пірее-пірее ле полҷаң. Ит тоже чох полҷаң. Пістің аалда пірдее кізінің андағ улуғ семья чох полған, только пістің. Хайди мин армияға чӧрбеем. Мин служить полбаан кізізім. Хаҷан службаға чазым читіп одырғанда, мин, ниме, минің пір фамилиялығ аттығ кізі аалда Усташтыптаң, піс, ол сельский совет пір полған. Усташтыптаң минің повесткамнаң армияа чӧрібістір. Аның иҷезі чоохтаан: «Синің ӱчӱн минің палам служить полча», — тіпче, армияа парыбысхан. Хайда? А, ниме, Крымда, тіпче, служить полча. А мин ағаа сразу, ниме, тартаачы полыбыстым. Крымда, тіпчем, 3 чыл ол чуртап килер, чылығ чирде, югта. Мин чуртирҷых анда. А ол мині ӱчӱн парыбысхан. Анаң сағынчам, надо военкоматха всё-таки пас килерге. Военкоматха килгенімде, военкоматта миге хызыл книжка пас пиргеннер. Не служил, но военнообязанный. Всё, пірдее хатығлабинчалар, хырыспинчалар мині. Мин сағынғам, даже мині судить, может, поларлар, что, ниме, кізі парыбысхан пасха кізі. Вот армияны иди ос салғам. Че тоғынып пастаандох Алексей Челтыгмашев ниик тоғысха кір парған. 51 чылда 1 майда анда МТС падаҷаңнар, МТС пӱдірчеткен чирзер, палалар тоғынарға чӧрчеттірлер, мин оларнаң хада тоғынарға чӧрчеткенде, анда пірдее документі чох, мині тоғындырчатханнар, мин тоғынчатхам. Где-то чарым чылҷа тоғынғанда, наверное. Ну, чіҷең ме идӧк, ахча читіспинче, чіҷең ме хомай, узуҷаң чир чоғыл, иреелен чуртапчатхам, ну, а то тоғыс пар полған. Анаң чоохтапчалар, продавец кирек андағы магазинзер. Мин анаң ол продавец поларға суранғанымда, мині алғаннар продавецке. Пірдее ахча тоғынмаан кізі, ӱзек чӧрчеткен кізі продавец полысханда, чуртазым хандыра полысхан мині. Анаң чиит кізі нойма олғаннар иирде ойнирға парчатса, мин ам продавец кізі, всё-таки учительлер аразында мағаа чӧрерге сағынчам. Анаң учительлер аразында чӧр, учительница полчатхан итчем анда, анаң таныс пал. Анаң чуртап салғабыс. А чуртаҷаң чир пірдее чоғыл, аның тоже чоғыл, минің тоже. Анаң олох туста магазин ит сыхханнар, пӱдір сыхханнар, наа магазин. И ол наа магазинде продавецке чуртаҷаң комната ит пиргеннер. Иди хомай чуртапчатхан кізі, ӱзек чӧрчеткен кізі. Ахчалығ пол парған, читіре, и кип-азах ал пастабысхам, уже ахча тоғынчатханда. Анаң наа магазинде тоғын, мында чуртабыс килін. Хайдағ чыл полған ол? 52 чыл полған. Иди чуртап чатханда, сидік полыбысхан тоғынарға. Анда чуртапчазың, а аалдағы чон арағы ісче, хараа тооза килчелер, арағы аларға или ниме. Магазин астыра. Магазин астырарға, магазинде чуртапчазың, кізі хайди аспассың. Ас пирзең оларға, анда тоғынчатхан главный бухгалтердең сурабысхам, син, тем, ниме, мині продавец, бухгалтерге алып алыңар, тем, мин хынчам тоғынарға, бухгалтер тоғызын тоғынам. Анаң ол тіпче, сразу чоохтабаан, анаң соонаң килтір чоохтапча. Кил, тіпче, пістерге пірее чыл кассир полып ал, тіпче, анаң бухгалтерға за счёт совхоза парарзың ӱгренерге. Мин хайда даа ӱгрен парғам, миге специальность кирек, чиитсім ещё. А пірдее специальность чоғыл. Анаң тоғыстаң сығыбыс, оларзар килгенде, олар чуртаҷаң чир пиргеннер. И оларны тоғынысхам, ахчанаң мин пілчем, хайди тоғынарға, тоғыс мағат парчатхан. Анаң оларның квартиразында чуртап, анаң пір чыл артығынаң кӧмес тоғынғанда, бухгалтер тіпче, ӱгренерге парарға тус чит килді, парарзың ма тіпче. Мин парам тіпчем. А хайдар тіпчем, Боготолзар пір чылдың курсы тіпче. Ол хандыранза, пір чыл ӱгреніп алзам, мин уже бухгалтерияны пілем мағат. А то курстар полҷаң ікілер, ӱзер ай, аны тоозып алза, тоғын полбасчых. Тоғыс мағат парчатхан, а палалар уже сағынчабыс, ам чоохтасчабыс. Ӱгрен сыхсалар, хайда даа ӱгренерлер. И пеер чӧрерге сидік, автобус ниме чӧрбинче, анда олар ниме дее шо чӧрбеҷең дее полған. Ибзер кил турарға сидік полар оларға. А мин ол школада тоғыс хайда даа парза даа полар, бухгалтер хайда даа кирек полча, квартира таап аларзың. Анаң чарадыбысхабыс Асхыссар кӧзерге. Асхыссар килгем, тоғыс толдыра, пожалуйста, тоғынысхам сразу. Алексей Челтыгмашевті аал хонии пӧліктерінің пірсінзер тоғынарға хығырғаннар. Че ол ӱгредігліг кізілер аразында тоғынарға тідінмеен. Позы читі ле класс тоосхан нооза. Че чуртастың позының чоллары пар полтыр. Хайди олар парары, арса, кізі тӧреезі ох салып парча. Анаң тоғынчатхан чирде пис бухгалтер полған, улуғ мында кабинетінде. Анаң шаровая молния кире кір килген тура. Хорғыстығ ниме нооза ол. Аны кӧр салып, кӧзенек хыриндағы бухгалтер чатыбысхан. Піс ам сымны піди одырлапчабыс. Ол, мин самый ортах пулуңда полғам, одырчатхам. Ол килген, килген, киліп, минің алдымда сумка стол ӱстӱнде полған. Ағаа читіп талал парған. Хайда-да тыңнадырыпчатыр, мин аны пастағызын искем анда. Мында ыс 40 сантиметр тоғылах ыс турыбысхан, и потолоктың звёздка прай полға пағас еді, тола парған. Анаң сығып алып, сразу сағынчам, конторнаң сығып алып. Мині сығара сӱрчелер мынаң. Значит, мин тігзер парарға кирексім хайди дее тоғынарға. Значит, андағ ниме полғанда, мында тудыларға чарабас паза. Иди Алексей Гаврилович аал хонии пӧлігінзер тоғынарға парған. Кӧмес ле тоғынған соонаң аны Хызылчардағы аал хонии институдынзар 2 айға ӱгренерге ысханнар. Ам сағынчам, хайди мин ӱгреніп алам анда институтта 2 ай, пірдее казахтар тілі пілбинчеткен. Анаң сылтанчам ам. Квартира чоғыл, тіпчем, мин парбаспын, а то хайди мин, может, тоғынам, тоғынмаспын мында. Анаң ол тіпче, прай задание пирче, квартира мох тігер, тілеңер, тіпче, кӧріңер, хайда квартира пар. Анаң сразу квартира таа пиргеннер. Анаң 2 ай чіте тоғынмаан полғам на зонда. Приказ килген ликвидировать организацию сельхоз, ну, ол организацияны. Хайда даа ӧрін артых. Меге ол ла кирек. Чох пол парза, мині хайда даа парзам, минің квартираны уже сығара сӱрбестер. Соонаң кӱстенҷік кізі ӱс сыххан. Иди ол сельхозтехника тіп пірігісте ӧӧн бухгалтернің орынҷызы полыбысхан. Хандыра чуртас парысхан. Школалар нимес анда палаларға, тоғыс харах нимес, ипчіме анда тоғыс табыстырған тур. Анаң анда тоғын тоже истенмин сыхханда, надо же, как будто ӱртӱн піл салғаннар, что пісті надо чарарға. Килген приказ, ікі чарыбызарға сельхозтехниканы. Сельхозхимия, сельхозтехника адабызарға. Анаң сельхозхимия сире, на директор, килген директор мин сире киліп тіпче. Главный бухгалтерға пар, тіпче, парарзың ма, тіпче, минзер. Мин ӧрін пардым, хандыра, полза ла мин главный бухгалтер. Анаң аным хада главный бухгалтерға парып, анда тоғынғам. Анда главный бухгалтер тоғынчатханда чуртас Шолуйча парысхан. Анаң піҷе ле совхоз полған анда, Аскизский районда, Бирек-Чӧлде полған ол совхоз конторазы. Аны вдруг тігі Асхыссар кӧзір килгеннер. А Асхыссар кӧзір килгенде, главный бухгалтер тіпче, НВД кӧзерге хада. Мині главный бухгалтер андар. А ол піҷе ле совхоз вообще тоғыс асхынҷах анда, и зарплата мағат, и тоғыс меге уже таныс совхозта тоғынған кізіге. Анаң анда тоғынғам. Анда тоғын, в общем, хандыра чуртас парысхан. Лучше, лучше. Анаң соонаң сағынчам, а чо, мин машина алып алғам. Пістің анда, пістің и ол времяда телевизор ниме чох полҷаң. Холодильник, стиральная машина, и прай пістің пар полған. Наа машина, квартира, мағат прай ниме, мағат палалар ӱгренчелер. Анаң иди мағат тоғыстарда тоғынғам, ещё пір мағат тоғыс, заготконторада главный бухгалтер пол тоғынғам халғанҷы времязында. Анда магазиннерде име читіре сыхпаҷаң, а заготконторада заготовкаға товарлар Япониядаң даже прямой килҷең полған. Вот мин анда главный бухгалтер пол сыххам. Анаң соонаң пеер килерде, вот, квартира, пу квартираны иди алып алғабыс, прямо позы пас килген, как будто пілче кемді. Хайда-да пазыл парған, что мин квартира тілепчем Абаканзар кӧзерге. Анаң мында кӧс килгенде, ниме, тоже автобус чӧрбинчеткен пеер. Анаң автобусный остановка кізі итчелер. И автобус чӧрчеткен. Как будто меге автобус кирек чӧрерге. Вот андағ минің чуртазым полған. Ещё пір ниме, анаң піліп алғам мында чуртапчатханда, что благоустроенный квартирада чуртапчатхан кізее чирде тура пӱдірерге место пирчелер городта. Анаң парып, адрес піліп алып, парып, кем мында прописанный полған, минің оолғым, ипчім, мин, хызым, прайзыбыс заявление пасхабыс. Анаң ол чирді сразу садыбысхабыс, тігде тура пӱдірібісхабыс ол ахча. Вот. Анаң ары мин анда сағынчатхам. Хайди кізілер тура итпинчелер. Местелер пар. Ахча иди дее аларға можно. Прай семьямнаң очередьке тур, место чир алып алды, садыбыс. Всё. Ам даа анда хызыбыс чуртапча, ниме, пір хыс мында чуртабинчатхан, анда киліп чуртапча. Тура мағат чир. Хайда-да истенчебіс анда. Ам паза ноо ниме сахтапчазар чуртастаң, арса, хадох пірее ниме кірібізер. Ам чуртаста только ирееленмин чуртап алар халғанҷы времяда. Но ирееліг чуртас, ипчем ирееленчем атап. Алексей Гавриловичтің хада хонғаны Клавдия Гавриловна тың ағырча. Чуртас тооза хада чуртаан кізі ирееленчеткен кӧрерге ойын нимес. Амды піс сірерні Алексей Гавриловичтің оолғы Николайнаң таныстырчабыс. Чооғынаң, чуртасха кӧрізінең ол пабазына тың тӧӧй полтыр. Кічіг, ниме, тустарымны мин хатығлапчатхан оңнабинчам. Ибде одырбин, чуғырчылығлап чӧрҷеңзер пістіңзе. Ибде киліп, андағ-мындағ абай ба иҷе чоохтап салған тоғыстарны идерге ле маңнанза, чахсы полҷаң. Ӱгренерге парғанда, минің учительлер мағат полған полар. Аннаңар ӱгреністі сидік пілдіртпеен. Ол туста мин ідӧк пірдее хомзынмин, оны сағысха кирчем. Минің туғаннарымның аҷаларым кӧп полған. Олар кирі чемзер алдыра чыылызып алып, оларның кӱрленчеткеннерін, ойнапчатханнарын хайдағ-да кӧрерге хынчам. Аннаңар удаа чыылысчаңзыбыс, туғаннар, ӱлӱкӱннерде, пасха даа аалда полза, піс улуғ ӱлӱкӱннерде пірдее позытпин андар чӧрерге кизірензібіс. Аннаңар мин мағат ирткен тіп сағынчам. Пістің чуртастарыбыс, минің чуртазым. Кізілер аразында чӧр, кізілердең ідӧк хомай ниме кӧрбеем. Минің чуртазымны кӧрзем, мині холымнаң ла апарчатхан чіли, андар пеер алдыра чуртасха кир салып турҷаңнар, ниме. Киліс парҷаңнар, я, хынығ нимелер полҷаңнар. Аннаңар мин сағынчам, Худай пу чирде кізіні апарчаң полар. Абам-иҷемнің чуртазын искенде, оларның даа чуртастары килістіре парҷаң. Аннаңар пістің абам-иҷемнің пір ниме полар, апарчатхан Худайдаң чолыбыс. Хамнарға киртінчем, Худайға тоже киртінчем. Кашпировскийға киртінчем. Не, аның нимезін кӧрчебіс, исчебіс. И полысча. Ноо ниме-де меге кирек полза, сизінчем, полыс пирче меге ноо ниме-де. Ноо ниме-де полыс пирче сыбыра. Вот. Алексей Гаврилович позының чуртазын таланнығ тіп санапча. Кӧп кізі піди чазырбин, ағаа тӱскен чахсы ӱлӱстеңер чоохтап полбас, я. Сағынғанда, Алексей Гавриловичке чуртас тооза полысхан полар, тыс пілбес хылии чахсы чуртирға кӱстенгені. Кӧргенде, Алексей Гаврилович ам даа аның оолғы Николай чуртастарының чахсы ла сарин кӧрчелер. Хомай танығларны паста ал чӧрбинчелер, пірдеезіне тарынминчалар. Чахсы сағысха чахсы ох ниме тартылча полбас па за, аннаңар оларның чуртазын сыннаң даа таланнығ тіп санирға чарир.